6 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Сәлем достар, қалайсыңдар? Бүгінгі бағдарламаны жүргізетін Айдай сұлу, Айша және Еламан, сосын мен Бағдаулет. Менің ойымша, бүгінгі бағдарлама қызықты болайын деп тұр. Сендерге де қызықты болады деген ойдамыз достар. Сделай
Қазақстан есіме түседі. Айналамыздағы барлық табиғатты жігіттер қорғайтыны. Оған қоса қазақ тілі, туымыз, әнұранымыз жүрегімде жаңғырып тұрады. Бағдәулет, мені сенің отанға деген ыстық ықыласың қатты қуантты. Рахмет, достар. Менің есіме мына отан жайлы достарыма арналған өлең жолдары түсіп кетті. Отан осы достарым, көңілге оны түйе біл. Отан деп жас қау, оны ардақта сүйе біл. Бәрекелді. Достар, сендер отан туралы мақал-мәтелдер білесіңдер ме? Әрине,
Біздің көрермендеріміз өте белсенді. Менің ойымша, балалардың барлығы экранның арғы жағынан туған жеріміз туралы айтып жатқан сөзсіз. Достар, тәп-тәтті айдарына кезек берейік. Оны тыңдайық. Әңгімемізді содан кейін жалғастырамыз. Жатақханың тоқ болсын, байым қайта тоқ болсын. Дары болсаң басыма, бай болсаң дасыма. Мақтай етпесін басына, бәйе тавай сейсайтан доламасын қасына. Жимайның байы он бесін, дос мерекені бәрі десін. Бәрі бесін, басына мереке бесін ағасына. Аумин. Бетін дұңғыш тақпақты, жауық бастан жаттатты. Әс олдыт білетті, сүлес олдыт үлетті. Бебе топы мақтаған, тәпешкен мақтаған. Апай Қанбаев, өйесіз тұмажасы сөз саласы. Қынан қыста ет анасы. Тәчешен шөпте шөлдейм, чеп-чеп кәші мөтесін айналасы. Бөтес пе болғаса сөз саласы. Bu hakkında benzes bir şahası. Haydoş miyetin doğuşu köpün adam. Boş otu söz damas bebası. Tahtanı sındırmay, tasarlıktı saktayak. Gör ufilip, sıkayıp, tabi yatkın kuağayak. Sürümeyelim kirleri, sarıma yenari. Boyuna boğtarayın. Oyunga yertip barayın. Bir degen birim, iki degen ikim, üç degen üçkü, dört degen dörtsek, beş degen besim, altı degen asım, yedi degen zeki, dokuz degen toqpaq, on degen onbaq, onbaq qaz onbaq. Yata yatak na plesko. Стало сухо и тепло, потому что прямиком ходят ножки босиком. Лето классное пришло, всем покупаться, ведь водички я люблю, весик обтискаться. Табилеген анамыз, бақша болды панамыз, мектепке енді барамыз, оқы білімді аламыз, оқы білімді аламыз, болашақ жолы саламыз, мектепке енді барамыз, оқы білімді аламыз. Тайқалып, жапырақ құлпырып, қызғалдақ, тұратын құстартып, жас келді күн шуақ. Отанға деген махаббат, сыйластықпен ұласса, ол адам рухани деңгейінің биіктігі. Достар, ата мекенімізді ата бабаларымыз, батыр ата бабаларымыз бізге білегінің күшімен, найзаның ұшымен қорғай жүріп бізге аманаттап қалдырды. Осы еңбегі үшін халық биікке көтерген, ардақтап аттарын аңызға айналдырған батырлардың ішінде әсіресе Абылай ханның бас қолбасшылары саналған Қарекерей, Қабанбай, Қанжығалы, Бөгенбай, Шапырашты, Наурызбай бір төбе емес пе? Әрине бір төбе. Бүгінгі хабарымызға келген қонағымыз біздің туған еліміз жайлы қандай қызықты дүниелер біледі екен? Барып өзінен сұрап көрейік. Ендеше кезек жастарына айдарында. Бүгін бізде қонақта Ислам Адия Адина. Студиямызға қош келдің. Қош көрдік. Барлықтарыңызға сәлем. Менің аты жөнім Ислам Адина. Жасым 10. Сені отан елбіре деп естідік. Қане, бізге де айтып берші. Отан елдің анасы, ел ердің анасы. Отан отбасынан басталады. Бәрекелді. Еліміздегі бұл жерді білесің бе? Әрине білемін. Ол Көкшетау. Ондағы Бурабай көлі, оқ жетпес өте әсем. Сонымен өзің тарашы те көрік қалға. Кезіп жасыл қала деп атаған. Байқасам, дипломларың көкен. Қандай байқауларды топ жардың? Мен атадан мұра республикалық байқауында бірінші орын алдым. Және де топ жарған телевизиялық байқауында жақсы өнер көрсеттім. Ал ұлы дала ұрпағы екінші республикалық байқауында бірінші алдым.
Biz келген қонақтарға біз бүгін қандай ән айтып бересің? Мен бүгін сіздерге халық әні, халық әнін ұсынамын. Elimde jür almayman sağın bay Möldür suğun jağasındağı Qazaq jeri jarqıraydı lağılday Aldı qorulıq arasındağı Soldalanın torğındarı bağımday Jüzü jolla janasıl bəri Özerengi jaqsı Көрем жанымдай Ән мен күйдім жана шырылары Қастерлі қалқым ай Дәстүрмен салтым ай Әуенге балқым ай Жүрмейді жалқым ай Сен жүрегімдесін қалқым ай Әр қазақ алтындай Менен атыраудың арасы Араласын ауасы дауа Көршілері керегеден қараса Бесіктегі баласы дана Еркелетіп алаң қаға саласын Анамдайсың бол әсем дала Дәл осындай маха Бен баласын Сиялады анасы ғана Қастерлі қалқым ай Дәстүрмен салтым ай Әуенге балқым ай Жүрмейді жалқым ай Сен жүрегімдесің қалқым ай Әр қазақ алтында Тозбайтын тон, білім таусылмайтын кен деген. Сендердің білімді ақылды болуларыңды тілейміз. Әрдайым ата жерлеріңді қуантып жүре беріңдер. Келесі бағдарламада кездескенше, достар!